E alo, ou Lydia Tansom, non? Non, kifer? Me ki ena anba divan mo laport? Ah, bwat karton? Abe, bwat karton la pa pou fer zoli sa. Souy ou lipie avan rant dan mo laboutik pou pa fann ou bann makoutou partou. Ale, res sorti, apre kan ou rantre, ou souy ou lipie. Oh. Hein? Moun! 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 Fode met zepeng dan mo soset mem pou mo gagn trankilite dan sa lakaz la. Ki to le, bolom? Non, me antre nou, se ziska seki lamor nou separ, moun. Wi, wi, wi. Koz enn fwa, redifizion Barbarita pou koumanse la, mo bizin get sa la. Non, mo ti pou dir twa, se, donn mwa 2 minit, hein, mo servi ou. Mo ti pou dir twa, pa bliye rann mwa mo kas pou lot fwa la, moun. Misie, mo kapav poz ou enn ti kestion? Kan ou aste enn ti zafer pou madam, ou demann li ranbours ou? Non, sa mo fer li sa. Omwin, parski mwa mo bolom, li aste fler pou mwa sa. Apre ou krwar ki li fer? Li avoy mwa resi fler la, li dir mwa ranbours li so larzan. Non, me moun, sa li pa bizin kone sa, antre nou, se noumem, moun. Wi, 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 wi. Bon, mo pena kas lor mo wallet Mighty Money, sinon mo ti ava rann twa to larzan. Abe non, ou kapav scan to pay, ou kapav recharge ou mobile, ou kapav pey ou bann bill, ou kapav mem pey bann dimoun ar ou kont labank direk depi lor Mighty Money. Pa neseser refill wallet tousala. Enn deziem ti kestion pou ou. Wi. Ou konn Misie Fermou? Misie Fermou, non, kisannla sa? Li fami ar soz la, madam Veyouza. Veyouza, Veyouza. Veyouza Fer. Ena rezon selman. Nou pa'nn demann ou nanye. Wi, ale, mo ale, hein, wi, ale. Ating, ki manier gramatin mo'nn avoy twa good morning lor WhatsApp, to'nn gagne? Eh, bon. Apre ti baba ki manier, li bien? Oh, gete kouma li'nn gagn boubwi. Eh, fode pa to met kous lor li, eh, li pou gagn sofman lakwis. Wi, wi, met linz avek li, avek linz plastik. Apre sa, to bizin amenn li get fami inpe, li pou farous. Anmemtan, avek to figir la, ena dekwa farous mem, hein, bolom? Mo resonn twa, Ating.